steak. Barbecue. Was it barbecue steak? Beef ribs. Beef. Boneless ribs. Oh, look at that. This is so yummy. Tomato and the beef. More beef. Pink, pink, pink pie. Pink, pink. Oh, yummy. And the onions. And more tomato. Fresh from the garden. Yung aming tomato. Barbecue tomato. Barbecue. Kulit. Harap. Ang lambot. Perfect. Ibahin ko niya. Ano yung dito? O wag mo? Kaya mas... Ano yung kamatis? More kamatis. Yan, pagluluto niyan dapat mapula-pula para malambot. Dahil kung hindi, pipigas siya. Perfect steak. Nga, masarap. Sarap. Maasim. Hilaw na kamatis. Inihaw. Sarap siya. Sarap doon. May ketchup. Masarap yung ano, sasabayan ng meat. Ganon. Bayan. Tapos, Lalapit talaga. mas masarap yan. Lagyan pa ng sibuyas. Tapos, lagyan ulit ng meat. Ganon. Ganon yun. Yan, tapos na yung aming luto. Nilotong mga steak at saka kamatis, sibuyas. Done cooking for the birthday guy. Happy birthday. Bye.